Joto Saklaikha, Joto press media Paimanta Panerno, Paiplea Hambai, they Saklaikha Yakor, they Tinino press media recently, no night on night, Bonovani Kurumu, they Tobanichi Yakor, Juntini, TISF Nipakati, Junkaisha, press meet Kanathantamu, Bishoyanka, Tini TISF ni 2022 bisini kaisa action plan, সেই action plan tu Juntini Saklaikha Sini puila saklai mungka, sini TISF itu khakti. TISF Joto Collage no freshers, eba keba malai Panda Khlainai kan tunggu. Bus kangni 21 tarik Oktober ni Simi, jengzak nai Joto freshers Panda. Sei freshers Panda Joto Collage khaija nai umhaya je government degree college khaija ko Holy Cross college khaija ga umhaya. Jeng Joto College khaine polytechnic college untung. Holy Cross untung, IKFI untung, protector degree college, private college, polytechnic college, engineering college, and medical college untung. Sini TISF ni bukatai jeng freshers meet Khlainai. And sate Cino freshers meet jeng kebangma dalbidal jeng Panda jeng narai. Panda or bisis kai sini sikli and sini students jeng kamrai roni bisingo kaisa fashion show tongai Miss freshers and Mr. Freshers. Obo kaisa Panda Panda University songjak o contest je protiti college tai subdivision level je contest winner nai borno jeng final kaisa chini central level freshers khlaijak nai final central level freshers December ni first week ni bisingon jeng khlainai a jorabo borno hain hai a jaga final kaisa contest khaimani bisinti borno jeng award eba keba puruskar rijak nai Borong ia farjanai. And tai kaisa sini tangbatang tongo obongkha inter college drugs anti drugs awareness knockout football tournament. Jeng sini TISF ni bukaktei dakti no anti drugs inter college football tournament jeng songjana tongo. Sini je thumung bataimung beskangni 25 tarik Oktober ni simi jeng official je form fill up khana tongmani of procedure jeng sai rinai boni bagai Joto college ni no o jaga participate khainai je college thungna mutunai je college participate khainai mutunai boni bagai obo belai kino khushi ni khobor belai kino tongkho janai ko 25 tarik Oktober ni simi boro chini official secretary je tongnai roni basically form collection khaimano sei form collection khaimani pore 25 tarik Oktober ni yagulo form collection jengmar yagulo jeng 10 tarik November ni bisingono jeng chini TISF ni je inter college anti drugs awareness knockout football tournament jeng sai rinai. And of football tournament ni sabse tongsarai kom of football tournament is je winner je champions tongnai borno jeng chini TISF ni bukhakti jeng certificate bolnai and sate je winner tongnai champion tongnai borno first prize money tongnai 75,000 and dara second runners tongnai borno jeng 50,000 jeng prize money jeng rinai and third and fourth borno jeng 25,000 kai jeng prize money rinai ebong boni sate best player and best goalkeeper borno bahina jeng 20,000 kai borno bahina jeng sokari apana kaje jeng koinai प्रत्येक कॉलेज शुद्ध डिग्री कॉलेज या मेडिकल कॉलेज अंतु इंजीनियरिंग कॉलेज अंतु पॉलिटेक्निक कॉलेज अंतु एंड जोतो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज तंगाय और तो तंगाय नो जोतो नो ओ चिनी TISF नि फुटबॉल एंटी ड्रग्स इंटर कॉलेज फुटबॉल नॉकआउट टूर्नामेंट पार्टिसिपेट करे बो जों कबुनारो एंड चिनी of football tournament বিষয়টি রংনা বাগাই जों ओ जागा चिनि official notice जों याकारका तिनि सिमि जों अपने याकारका on notice चिनि और फरंनै चिनि office secretary दङ बरंगरा शान्तनु जमातिया ताई बिलको त्रिपुरा बरंनि contact number सहकारे चिनि ओ notice जों रिजार्भ चिनि freshers नि पान्दा जेंसाइ राय चिनि 21 तारिख अक्टोबर नि सिमि 21 तारिख अक्टोबर नि सिमि प्रत्येकटा कलेजनो একই ডেটো একই টাইমো ডিফারেন্ট কলেজনো অফ ফ্রেশার্স প্রোগ্রাম পাইবানো ওমাহায়া যে
tini o jaga o college khlai tongmani taikisa college khlaini ahoptia joto college no 21 tarik Oktober ni simi 3 tarik Oktober November ni bisingo of freshers program jon complete mark khlaini so amni bagai jeng koine protekta je college chini ta committee kriko borno haino jeng koine je college committee kriko a college ni representative je tongnai hoitoba football match na tei kono participate khaine mu jungnai o maike bu jodi representative tongi tongkai boro buskali 17 tarikh fungni 11 ta o khumulungni IS office conference holo jengbai baksa phai kokchamu pandao haimanja khaimano jengbai baksa phai krunima hambai and tini o press media ni bising tino amhaine hai saklaina mujuku chini joto TISF ni central in charge sub divisional ni joto convener joint convener college level ni college unit insung or je in charge convener je tongnai joto no kobognai buskangni 17 tarikh October khumulo IS office ni conference holo chini central level ni kaisa kokchapmung panda songsa jakka o kokchapmung panda o joto convener joint convener tai in charge tongnai no 5 manja phena bagai kaisa komunar chini jora kokchapmung panda jengsai rinai 11 ta phung 11 ta ni simi yagulo chini paithak 3 ta bisingo chini kokchapmung panda pairi rijanai and bishoyongkha chini buskangni je TISF ni freshers meet program tai football tournament thi jeng kokchapmung je chini panda songsa jaka hambai